Hello guys, ndagarutse uyu munsi ngomba nsubire ndabakorere akandi ka video kumutse, ngira ndabakorere aka video k'ubwenge, analyse imeze neza, mbereke uko analyse ikorwa mu isoko iyo ugomba gutreda. Ngaha turi muri time frame ya daily, niho tugomba duhere gukora analyse. Turagira ico bita top and down analysis. Ngaha rero kugira ngo dukore analyse, turabanza tukaraba umuvuma ihereza, umuvuma ya nyuma nyene ya nyuma ihereza niyo dukorerako. Turi muri daily nabivuze, reka mbere ndahadivize ncemwo umurongo hagati kugira ngo ndabereke umuvuma dukorerako iyo ariyo. Muvuma turaba muvuma ya nyuma niyo twanaliza, muvuma ya nyuma ihereza, muvuma ya nyuma ihereza ya nyuma. Iyi nyuma y'uwu murongo turashobora kutayikonsidera tugaca tugira uku. Reka tugire uku. Ivya hariya inyuma y'umurongo ntaco tubirabako, ubu tugomba turabe iyi muvuma, muvuma tugomba turabe niyi mubona iri ngaha, iyi muvuma niyo tugomba dukorereko. Iyi rero mu kuyikorerako turabigenza gute? Uko tubigenza, aha nabivuze turi muri daily, dutegerezwa kubanza kumenya ati iyi soko iriko irava hehe, ibiciro mw'iyi soko biriko birava hehe, biriko vyerekeza hehe. Udashoboye gutahura iyo ibiciro biva, umenye uti ibiciro biriko biva ngaha muri uyu mwanya, biriko vyerekeza ngaha, ntushobora kumenya n'ukuntu utreda, ntushobora kumenya nyamba ukora buy canke nyamba ukora sell, ntushobora kubimenya. Ivyo rero uko tubikora nuku. Nko ngaha murabona narababwiye ibintu vya validation level na invalidation level. Tugize uku, aha hantu murabona iyi ni ya validation level, iyi ni validation level, hama iyi ni invalidation level, hama iyi nayo ni iyi zone iciba area of liquidity, area of liquidity ni zone de liquidité, ni zone irimwo amafaranga. Burya rero iyi area of liquidity niyo zone dushobora kuja guhigamwo ama opportunité ya buy, niho dushobora guhiga ama opportunité yo kugira ngo tugure, nigeramwo ize guca iduga, hama tugure dushobore kudugana n'ibiciro uko bizamuka, ariko tugenda twunguka. Ni ukuvuga ivyo kugira isoko ishobore kuduga biza kubera mw'iyi zone iyi niyo area of liquidity, nimanuka ikageramwo tuba twiteze ko ikiduga ino hejuru. Ariko ivyo kugira tubibone tuza kubanza kuja muri time frame ntoya, niho dushobora kubibonera. Tukiri mw'iyi time frame ya daily, muri iyi zone nyene ya area of liquidity, turashobora kutabona neza na neza aho dushobora kwinjirira, yaba iyo position ya buy ntidushobora kubona neza na neza aho tuza kuyikorera muri iyi daily, bica bitugora kuhabona, ni mpaka tube twagiye muri time frame ntoya. Aha rero nkuko mubibona, iyi soko iriko iva hariya hejuru iyo yari yaduze gushika, iriko ivayo yerekeza
imanuka aho musi mw'iyo zone ya area of liquidity kugira ngo imanuke ishikeyo hama ice itangura kuduga. Rero aha naho tugiye muri tuvuye muri iyi time frame ya daily tugasimba tukava daily tuca dusimba 4 heures hama tukaja muri 1 heure. Ya daily yitwa constant time frame, ni time frame idahindagurika, iba iri constant, time frame iri constant. Hama muri 1 heure niho duca dutora iyo bita situational time frame, ni naho dushobora kuhigira niho dushobora guhigira entry, niho dushobora kwinjirira yaba iyo buy canke sell, nimpaka ube wagiye muri kuyihiga muri situational time frame. Rero situational time frame ya daily ni 1 heure. Aha rero ikintu tubanza kurondera ngaha muri 1 heure, turabanza turondere shift yo muri 1 heure, duce tubanza turabe ko yabaye. Aha ducapuye akarongo aha hejuru, ni iyi hejuru, aha hejuru iyi ni highest point, ahantu kure yaduze gushika niho duca kano karongo. Aha tugomba turondere ico bita shift nico kimenyetso cerekana yuko ihindukiye amerekero. Nyamba ariko iraduga ukabona harabaye shift, umenya yuko igira imanuke. Ngaha tumaze guca akakorongo ngaha hejuru kerekana highest point, tuca tuza ino ibubafu tukaraba ahantu yakoze high hama ikaharenga igakomeza kuduga. Muri make iyi bayita previous high, iyi ni previous high. Maze gutora iyi previous high ukayibona, haba hasigaye kurindira yuko iza gukasa aha musi y'iyi high nyene. Iyi high ni iyi, musi hayo naha. Iyo ije ikarengana ngaha tukaronka buji ifungira musi y'umurongo ngaha, ngaho nyene shift haba habaye ico bita transition. Kugira shift ibe shift dutangure nyene kwinjira, tuvuge ati aha turindira ati shift yakwije amakondisiyo yose, nuko ica igaruka ngaha mw'iyi zone. Iyi bayita inside formation, ni ukuvuga iyi ni formation ibanza gukora imbere yuko imanuka kurenga aha. Iyi formation iba yabaye niyo ica yitwa inside formation. Aha rero uca tugira uku, inside formation duca tugira uku. Tugaca twongera tukagira uku. Mw'iyi zone aha niho duheza, mw'iyi zone ngaha niho duheza tukaronderera entry, niho twinjirira. Ni ukuvuga ngaha muri daily kugira twinjire tuyiseringe iyi ni uguca tuyirindira ikomeze imanuke,
gutya kwanza ibanze ifungire musi, nifungira musi y'uwo murongo ikizoba gisigaye nukurindira yuko tubona isubiye ngaha indani igasubirayo uku. Imaze gusubira ngaha indani ikiba gisigaye nuguca tuyinjira tugaca dutangura kuyiseringa igakomeza ikamanuka mpaka gushika hehe muri ya zone yacu ya area of liquidity, aho izoca idugira ngaha mu gihe tuyinjiriye ngaha mu gihe twinjiriye ngaha muri iyi zone iyi aha kugira ngo tumanuke stop loss duca tuyishira hehe aha stop loss ishiba iyi twinjiriye ngaha stop loss naha tepe ino musi. Nuko rero nuko dushobora kwidentifya shift, nuko dushobora kwidentifya shift yo muri iner. Nuko tubikora imbere yuko aha muri iner nta shift iraba, ariko tugiye muri 15 minutes turashobora gusanga shift hoho yamaze kuba, ku buryo umuntu kugera ubu aba yayinjiye yisunze shift yabereye hehe, yabereye muri 15 minutes. Ngaha muri 15 minutes murabona biragaragara yuko muri 15 minutes highest point yabaye iyi niyo highest point ya 15 minutes. Hama ya previous high iciba iyi previous high low yayo yaciye iba iyi ngaha. Rero tugerageje kubiraba biragaragara yuko iyi low yamaze kuba, no low yamaze kuyirenga, yamanutse yayirenganye, ni ukuvuga yagize transition. Igihe yamanuka igashika aha ikayirengana ikamanuka igashika ngaha, aho yari ihejeje kugira transition, rero yaciye isubira iraduga ngaha. Igihe yaduga ngaho yari igiye kurondera iki? Yari igiye kurondera iyi inside formation.